Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег дзы сӕрдариуӕг кодта, афтӕмӕй хицауады хӕдзары уыдис оперативон ӕмбырд министртимӕ, комитетты разамонджытимӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусӕндӕтты сӕргълӕуджытимӕ. Ныхас кодтой, цӕмӕй арӕзтадон объекттимӕ баст гӕххӕттытӕ афоныл хӕццӕ кӕной паддзахадон ӕлхӕдтыты республикон управленимӕ. Уый фадат ратдзӕн, куыстытӕ чи хъуамӕ сӕххӕст кӕна, ахӕм организациты тагъддӕр агурынӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой ӕгас республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты ӕнцонвадат цардӕн уавӕртӕ саразынмӕ. Тынгдӕр хъуыдыйаг сты, цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕввахс цы фӕзтӕ ис, уыдон, стӕй ӕхсӕнадон бынӕттӕм. Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ма ӕмбӕлгӕ министрадтӕн бахӕс кодта сывӕллӕтты сӕрдыгон рӕстӕг ӕрвитыныл дӕр ахъуыды кӕнын. Кӕд рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинады ӕмӕ рӕстӕгмӕ куысты ныллӕууыны фарстатӕ уый аккаг сты, уӕд сӕ биноныг кӕндзысты. Видеобастдзинады фӕрцы районты минӕвӕрттимӕ ныхасы рӕстӕг республикӕйы хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг фӕсидт зӕххытимӕ баст хъуыддӕгтыл бакусын. Хъӕуы сӕ иу барадон хуызӕй иннӕмӕ закъон куыд амоны, афтӕ ракӕнын. Уыимӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы ӕппыныдзух хаццоны фиддонтӕ афоныл ӕххӕст кӕныны хӕс дӕр.